enggak. Lagi tidur nyenyak. Terus ada suara. Gak. Kayak mesin truk mogok di kamar. Tenang, itu bukan setan. Itu ngorok. Waktu kita tidur, otot tenggorokan jadi lemes. Saluran napas menyempit. Udara lewat sambil bergetar. Getaran itu yang bikin suara ngorok. Kenapa ada yang ngorok keras? Bisa karena tidur telentang, hidung mampet, amandel gede, kegemukan, begadang, atau minum alkohol. Kalau cuma kadang-kadang masih normal. Tapi kalau tiap malam sampai napas berhenti sebentar, itu bukan lucu. Perlu ke dokter ya. Ingat, yang ngorok biasanya nyenyak. Yang nggak bisa tidur, orang di sebelahnya.